Azul fell-awen, azul imferǧen n terbaɛt n la JSK, azul i Leqbayel anda ma llan. I tikkelt nniḍen ihi aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-wen s umaynut n terbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel, u daɣen i wakken ad d-nemslayet ɣef yir liḥala i tettidir terbaɛt-agi-nneɣ, u d ssebba i yeǧǧan terbaɛt n la JSK ass-agi terriski le deuxième division. Donc, qbel ad nebdu la vidéo-agi, ur tettut ara ad tabunim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Donc, di la vidéo n wass-agi, aytmaten, ad d-nuɣalet ar isallen ijdiden n terbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel, akken neẓra aṭas n tewriqin n le Facebook, ala beɛda tigad yettɣennin di sin iseggasen-agi, donc hedrent-aɣ-id ɣef usleɣmay n terbaɛt n la JSK Miloud Ḥamdi, anda d-nnan akken, soi-disant la direction n la JSK tebɣa ad tbiri Miloud Ḥamdi, ad t-tessufeɣ si terbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel. Akken neẓra, ḥaǧa tamezwarut, Miloud Ḥamdi di tmurt n Fransa i yella deg ussan-agi. Donc iruḥ ad d-isɛeddi le congé, neɣ iruḥ ad d-isɛeddi les vacances, lweqt anda la JSK, imyuraren ad ttheggin i temlilit n tuɣalin zdat terbaɛt n Espérance n tmurt n Tunes, dihin di tmurt n Tunes. Donc i qqaren, Miloud Ḥamdi virin-t si terbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel. Donc lḥaǧa tamezwarut, anwa i yevirin Miloud Ḥamdi? Neẓra c'est les incompétents i yellan ass-agi à la tête de club. Donc d wigad-nni i d-yewwin Miloud Ḥamdi i ilaq ad ruḥen d imenza. Donc ma Miloud Ḥamdi ilaq ad iruḥ si la JSK parce que yesɛa ara une compétence, ur yesɛi ara acu ara d-yawi i terbaɛt-agi. Lameɛna wigad i yezwaren Miloud Ḥamdi, neẓra belli c'est la direction-agi n Yazid Yarican, d les pages le Facebook, d wigad nniḍen. Tagi d lḥaǧa tamezwarut. Donc tin ɣer-s aytmaten, meslayen-d daɣen, nnan-ak Miloud Ḥamdi yugi ad iruḥ tant que yewwi ara tadrimt-is si terbaɛt n la JSK. Donc nekkini d yiwen, je suis contre Miloud Ḥamdi. Lameɛna d azref-ines ad yawi tadrimt-is, autant que tewwiḍ-t-id. Yexdem di terbaɛt n la JSK, malgré que d aserwet kan i yesserwet berra i wannar, lameɛna tadrimt-ines, seg wass-nni i deg yestenya di la JSK, yettalas tadrimt-is, u d lḥeqq-ines, u ad iruḥ ar litige, ad d-yerbeḥ tarbaɛt n la JSK. Donc ad tt-yawi ass-agi, neɣ ass azekka xas iruḥ, ad d-iceggeɛ une lettre, ad yawi tadrimt-ines bessif fell-awen. Le problème, aytmaten, c'est que ass-agi, ara nettwali aṭas n les supporters de la JSK. Ma nehder-d ala beɛda ɣef wigad yettsutinin la direction de Yarican, les pseudo-journalistes, les pages le Facebook et les médias. Donc, au lieu d hedren ɣef le départ n la direction n Yazid Yarican, parce que d nettat i yessawḍen la JSK ɣer yir liḥala-agi, toujours bɣan ad ɣ-kellxen s teqsiṭ-agi n Miloud Ḥamdi, akken d netta i d ugur n la JSK. Donc Miloud Ḥamdi, aytmaten, neẓra belli uqbel-ines iɛedda Ɛebdelqader Ɛemrani. C'est le même cas, parce que c'est les managers i yettḥettimen ɣef usleɣmay, malgré yessen usleɣmay-nni, mais mačči d netta ad ifernen la composition, s wacu ad tekcem terbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel. Donc nettwali imyuraren ilaq ara d-kecmen, ama di lweqt-agi n Miloud Ḥamdi, ama di lweqt Ɛebdelqader Ɛemrani, ama di lweqt n Ɛmer Ṣwayeḥ, ama di lweqt n José Riga. Donc neẓra aytmaten, c'est que Ɛebdelqader Ɛemrani, ssebba i t-yeǧǧan iruḥ si la JSK, yugi, deg ussan-nni-ines ineggura, yugi imdanen-agi ad ḥettmen imyuraren. Ɛmer Ṣwayeḥ kif kif, c'est le même cas i s-yeḍran. Donc la direction et les pages le Facebook toujours heddren-aɣ-id à l'amiable, yettnemfra yid-s, mais neẓra la vérité anda tella. Donc asleɣmay, ma yesɛa une personnalité, yesɛa une carrière sportive, vraiment, ur iqebbel ara ad d-iruḥ ar terbaɛt n la JSK avec la direction-agi et les managers-agi ara s-yettḥettimen imyuraren. Parce que ass-agi, ssebba yessawḍen la JSK d imdanen-agi, mačči d imyuraren n la JSK, mačči d isleɣmayen. Donc, ugur nenna-d c'est la direction. La direction tewwi-d kra n wemdan ur nelhi ara, kra n wemdan ikerhen la JSK, ass-agi atan ara yessett aɣrum daxel n le club-nneɣ. U c'est une vérité, aytmaten. Donc, nekkini, j'aimerais bien les supporters de la JSK ad réclamen le départ de cette direction. Xaṭer ass-agi qqaren virin Ḥamdi. Nutni lukan zmiren, i le moment actuel, ad virin iman-nsen, ad ffɣen si la JSK, ad ruḥen. D Mobilis i sen-yessexṣaren leḥsabat-nsen. Donc Mobilis, jusqu'à cette minute, ur d-tekcim ara la JSK, ur d-texdim ara nouveau conseil d'administration. Imdanen-agi, actuellement, bɣan ad rewlen, mačči d rrwaḥ ruḥen si la JSK, bɣan ad rewlen, parce que ẓran d acu xedmen, u ẓran les conséquences n wayen i xedmen. Donc imdanen-agi, ur bɣin ara ad ṭṭfen la responsabilité, bɣan ad tt-id-ḍeqqren soit i Mobilis neɣ i umdan nniḍen. Ass-agi, ur d-ufin ara win uɣur ara sefḍen lmus n wayen xedmen nutni, ttarran-tt-id soit ɣef la direction, soit ɣef les joueurs, soit ɣef l'ex-direction, parce que même ass-agi llan les pseudo-journalistes heddren de la situation de la JSK, d Crif Mellal i tt-ixedmen. Autant que Crif Mellal, qrib sin iseggasen-agi ulac-it la tête de club. Qrib sin iseggasen-agi, tarbaɛt n la JSK, d la direction actuelle akked yimdanen ixeddmen yid-s, i d-yewwin imyuraren, i d-yewwin isleɣmayen, i d-yewwin kullec di la JSK. Mi nenna-d, les pages n le Facebook xeddment avec la direction actuelle. U lḥaǧa wen-d-fkeɣ ay atmaten, c'est que ad teẓrum, ass-nni deg waydeg ara truḥ la direction de Yarichène, ilaq ad teẓrum belli c'est des centaines de pages le Facebook ara iḥebsen ameslay ɣef la JSK. Parce que les pages-agi le Facebook ur d-ttwaxelqent ara i wakken ad d-awint amaynut n la JSK neɣ les informations de la JSK. Les pages-agi le Facebook ttwaxelqent-d i wakken ad d-cekkrent la direction actuelle, i wakken ad s-ṭṭfent afus i la direction actuelle, i wakken ad kellxen les supporters de la JSK akken mačči d l'erreur de la direction. Bɣan ad cebbḥen Yarichène, i Ǧaɛfer Ayt Mulud, i Racid Azwaw. La preuve que acḥal n tikkal ad nettwali, voilà, des fois yiwen ur k-yeqqar ara Ǧaɛfer Ayt Mulud ixdem ayen yelhan. Ǧaɛfer Ayt Mulud d mmi-s n tfamit. Donc, nekkni ur nettnadi ara d mmi-s n tfamit neɣ mačči d mmi-s n tfamit. Nekkni nettnadi amdan ara d-yawin un plus pour la JSK. U amdan ad d-yawin un plus, j'en suis sûr belli mačči d imdanen-agi, mačči deg ufus-nsen i tella. Xaṭer nutni ur d-ruḥen ara ad awin un plus pour la JSK. Ass-nni deg wayagi d-ruḥen, ulac win i sen-yessawlen. Ruḥen-d s yiman-nsen, imposin-d iman-nsen di la JSK. Ass-agi tura tdewwer lḥal, rwin le club akken ilaq lḥal, uǧwen-d le deuxième division, ncallah ur nettaweḍ ara ɣur-s, i terbaɛt n la JSK. Ass-agi bɣan ad rewlen, yerna ur zmiren ara, parce que ur d-ufin ara win ara d-yilin à la place-nsen. Mobilis tkellex-iten, ar tura mazal ur d-tplaṣ ara le nouveau conseil d'administration, parce que Mobilis mazal ur d-kcim ara vraiment, Mobilis mazal ad tettraǧu l'audit. Donc d acu-tagi i sen-yessexṣren leḥsab-nsen. La preuve que ussan iɛeddan, les pages-agi le Facebook et les pseudo-journalistes, ɣef yiwet tikkelt ffɣen-d akk ad d-kkaten di tkebbanit n Mobilis. Ad d-kkaten akk di tkebbanit n Mobilis. Et pourtant que imdanen imezwura i ɣ-d-ittɣennin s teqsiṭ-agi n Mobilis d wigi. Donc ass-agi aytmaten kullec iban. Imdanen i ixedmen lmaḍerra i terbaɛt n la JSK, neẓra-ten. C'est les pages le Facebook i yettsutinin la direction-agi, ur nesɛi ara le courage jusqu'à cette minute ad d-inin ilaq le départ la direction. Les pseudo-journalistes i ten-yettsutinin daɣen ula d widak, parce que ttwaxlaṣen, ttawin tadrimt, ttsumun ula d nutni di terbaɛt n la JSK, donc ur zmiren ara ad ḍewren ɣef la direction-agi. Les médias, aṭas n les médias n tmurt-nneɣ, malheureusement, i yettsutinin la direction-agi actuelle. Les journaux, anda d-tella la compétition. Wigi akk aytmaten ttsutinin la direction-agi, donc ur zmiren ara ad wen-d-inin ilaq ad truḥ la direction-agi, ur zmiren ara ad d-hedren tidet, xaṭer ma hedren tidet, mačči d Ɛmer, d winaten, d Milud Ḥamdi i yezwaren ad iruḥ si la JSK. Amezwaru i ilaq ad iruḥ si la JSK, c'est Yazid Yarichène, Ǧaɛfer Ayt Mulud, Racid Azwaw, la direction-agi complète de A à Z. Y compris yid-sen les managers, le staff technique, wigi akk ilaq ad ruḥen si la JSK aytmaten. Ulac win yelhan deg-sen, neɣ ulac win i d-yewwin deg-sen un plus, neɣ ad neḍmeɛ deg-s un plus. Donc, llan yimdanen aytmaten zemren ad ṭṭfen tarbaɛt n la JSK di tallit-agi n tura. Anda ma tewwiḍ-d, au lieu ad d-tawiḍ asleɣmay, yella Rabaḥ Ben Ṣafi, izmer ad ikemmel tallit-agi d-yeqqimen di la JSK, u ad d-yawi un grand plus. Ayen ur d-wwin ara wigi di la saison complète, yezmer ad t-id-yawi di temlilin-agi yeqqimen, yezmer ad d-yessuvi tarbaɛt n la JSK. Tout simplement, ma yella teǧǧiḍ-as ad yexdem, ma teǧǧiḍ-as ad yefren imyuraren i ilaqen. Donc, s wakkagi ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, nessaram-awen iḍ aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabunim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, awen-init.